Ça qu'a fait, guys, c'est Roland Blasé. Now, nous gagnons son Kompa pour keyboard Modx là. Puis nous gagnons Modx M, your Modx 6, your Modx 6 Plus, your Modx M6, Modx M8, Montage. Guys, nous gagnons keyboard là. Guys, nous gagnons son Kompa pour keyboard ça, 𝒂𝒚 Still gagne moun kap madem, oui, nous gagnons, guys. Ça va faire mal passer sous son yo. Nous gagnons différents packages. Nous gagnons une library qui plein son Kompa. Ou ka acheter 3 library, 5 library, nous gagnons un pile. So, ça va faire mal passer sous son yo qui nan grand library. Après ça, on va entrer dans l'autre library yo pour nous ka Tande. Tande son solo yo, guys. Ça c'est une son moi mais en pile, on entre sous l'autre, Attendez ça, guys, regardez. Ouais, attendez ça, guys. Ouais, qui l'autre va nous gagner là? Attendez ça, guys. Qui ça nous gagne encore, guys? Tande ça, guys. Guys, nous gagnons pile. Attendez, guys. Si nous pas connaissons combien sont Guys, beaucoup même arrivé 50% dans la library ça. Bon, dis ça encore. Beaucoup même arrivé dans mi-temps library ça. Bon, tout descend net, attendez. Ouais, beaucoup même descend sur tout. Il y a une moyenne en pile, attendez ça. Il y a plusieurs bagages. Beaucoup même fini avec une library. Beaucoup même arrivé dans mi-temps son solo qui est dans la library. Ça. Il y a un pilote son accompagnement, son guitare. Beaucoup même arrivé dans mi-temps son solo. Il y a une belle guitare dans ça. Ouais, il y a un pile belle guitare, guys. Qui l'autre, guys?
Gen yon guitar qui est important. Ça yo, attendez ça. Ouais. Et gen yon pile l'autre guitare, nous pas prêter sur son guitare yo, son accompagnement yo, gen yon pile dans ça yo, nous pas prêter sur tout son yo. Regardez guys, son accompagnement, regardez. Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Listen, ou pas qu'à jouer compa, ou pas qu'à commencer jouer compa si ou pas gen bel son compa, si ou pas gen bon son compa, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça, si vous allez dans KompaKeyboardSchool.com, vous allez jouer toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx M. Just cliquez Kompa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagay. Nous avons son pour JV1080. Ça sont nouveau bagay nous fait avec Zazu Solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne guys, c'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour Kompa, dans KompaKeyboardSchool.com. Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup Kompa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay vous besoin. Si vous avez besoin d'apprendre Kompa, faire beat, n'importe qualité bagay, allez dans KompaKeyboardSchool.com et vous avez jouer un son pour Kompa. So, bam changer library, Gen un pile l'autre library. Library ça moi maintenant pile peut-être son yo pi excité. Son yo pi excité, regardez ça. Bon mettez volume pour nous attendre yo bien. Pour nous bien entendre yo guys. So attendez ça yo guys, regardez. Et gen pile l'autre, guys, m'ba passer sur tout ça yo. M'ba même passer dans épée non yo. Ouais. Yo tout gen plaisir différent. Ça moi même en pile, attendez ça guys. Bagay ça sonne belle. Attendez ça guys. Guys, m'a passer sur yo. M'a passer sur yo. M'a la vidéo ça trop long. Ça c'est deuxième library m'gagne. Beaucoup même rive dans mi-temps, même j'ai dans l'autre library, beaucoup même rive dans mi-temps son solo yo. So gen pile l'autre son accompagnement guitare, tout ça son solo. Beaucoup même rive dans mi-temps son solo yo. Peut-être m'pa faire une vidéo inédite. Just voulais nous pour tendre son yo pour nous si nous remet yo. Gen yon remet ça, regardez. Ouais, gen pile son douce. Ouais, un pile bas. Guys, nous pas manquer son, ou besoin tout son besoin. KompaKeyboardSchool.com, tout son besoin pour keyboard Modx là. Chargez son guys. So, allez dans KompaKeyboardSchool.com, ou besoin yo Roland Blasé signing out.